täna olen mina siin jah , Blauiti juhatuse liikmena ja räägin teile tegelikult Blastonest . lühidalt Blauitist 14 aastat oleme Eesti turul olnud , aga fakt , mis siia algusesse võib-olla panna , et me oleme umbes 15 digidiagnostika projektis kaasas olnud või teinud neid . ja nendest ainult 30% on läinud nii-öelda eesmärgiga täismahus realiseerida . et kui te hakkate mõtlema selle peale , et meil oleks vaja teekaarti , meil oleks vaja mõelda , kuidas me edasi liigume , siis peaks kindlasti panema kindlasti paika ka need reaalsed sammud , mida astutakse selleks , et selleni jõuda . ja ma kohe jõuan Blastoneni , kelle kaasuses on kindlasti see väga hästi välja toodud , kuidas neid asju teha . aga miks ei liiguta edasi , on põhjused , olen ka välja toonud , on peamiselt Covid , aeg , investeering ja prioriteetsus  sest ise ka tootmises kunagi töötanuna võin öelda , et tootmises on alati leidub asju , mida teha , mis tunduvad prioriteetsemad hetkel kui tuleviku peale mõtlemine . aga lähme Blastone juurde , et täna kahjuks Peeter Mart ei saanud ja Peeter aitas väga palju selle presentatsiooni kokkupanekul ja lühidalt Blastonest . Blastone on 19 miljoni eurose käibega ettevõte , kus on 150 töötajat umbes ja plasti tootmise allhange kõige paremas mõttes masstootmine ja väga hästi üles ehitatud tootmine , nii palju kui mina seal käinud olen ja näinud olen . aga alustati 2019 strateegiat , et kuni 2023. aastani panna paika teekond , kuhu liigutakse , mida tehakse . ja tehnoloogia digitaliseerimine oli üks viiest strateegilisest alussambast neil . ja põhiline driver alati peab olema mingi asi , mis nagu lükkab sellele teele . oli siis see , et ettevõttes oli 15 aastat vananenud ERP kasutusel , Eestis kasutajatuge ei olnud ja sellega puudus võimalus edasi liikuda . Blastonel muidugi teeb huvitavaks asja see , et nad on nii Eestis kui ka Soomes tegutsevad , et uue ERP-i valimisel pidid nad mõtlema ka selle peale . ja eesmärk oligi suures pildis saada endale uus ERP ja selleks võtsid nad ette teekonna . ja kõigepealt alustati 2019 digidiagnostikaga . selle tegime neile meie ettevõte ja see oli nagu esimene selline plokk või tellis selles seinas , mida nad laduma hakkasid , mille nagu pikema teekonna nad on ette võtnud . see sai aluseks . ja peale seda läksid nad kohe sügisel uue ERP-i hankeprotsessi . võtsid sinna kolm pakkujat , palju kohtumisi ja vaidlusi  ja samal ajal me aitasime ja nii-öelda mõtlesime kaasa ka selle peale , et milline lahendus neile kõige paremini sobib . ja nendele sobiski kõige paremini lõpuks Monitor ERP , kelle juurutuspartner on Rob . ja nende spetsiifikast lähtuvalt , ma arvan , see oli üks parimaid võimalusi . loomulikult on see vaieldav , aga see oli nende tee . aga kui ERP sai juurutatud , nii-öelda alustati juurutamist , siis saadi aru , et palju on veel tegelikult teha . ja peamine , mis oligi põhiline probleem , eks ole , et kuidas minna edasi machine integrations lahendustega ja lõpuks peale pikka valimist , eriti koroona ajal , oli see keeruline , kuna kohtuda ei olnud võimalik , inimesed olid igal pool laiali , välisreisidel käia ei saanud , välisriikides näha neid asju ei saanud , siis oli see valimine väga keeruline , aga lõpuks valisid nad ikkagi Monitori enda mooduli . ja nüüd 2021. maikuu lõpuks raporteerivad 40 tootmisseadet otse ERP-i oma töö tulemusi . ja ma arvan , Eesti mõistes , kui me vaatame keskmist , on see päris hästi . see on päris hea tulemus , et nagu protsentuaalselt nii kaugele jõuda ja see on võimalus sinna jõuda on ainult siis , kui sul on konkreetne nägemus , eesmärk paika pandud .
ja mis edasi ? Digidiagnostika puhul ta tahtis Peeter välja tuua selle , et nendel on kolm tehast ja kõigis tehastes on protsessid erinevad . Et kui neid võrrelda omavahel , et kui me räägime sellest , et kui meil kolmes tehases on kolm eri protsessi , siis üheski tehases ei saa see protsess olla optimaalne , kui tegelikult sisend ja väljund on täpselt sama . ehk siis tehakse erinevat moodi asju , aga ei tehta optimaalset viisi . Kui on jällegi kaardistatud protsessid , siis on võimalik vaadelda seda , mis on see optimaalne protsessi leida see ja siis rakendada kõigis kolmes tehases . Ostmine ja tootmise vajadused polnud integreeritud , ehk siis see emaili , Exceli , telefoniga suhtlus , mis tekitab väga palju probleeme . ja digidiagnostika käigus siis leidsid nad 130 erinevat probleemi , nii protsessi kui ka digitaliseerimise probleemi ja neid siis pandi nad nii-öelda olulisuse järjekorda ja hakati neid järjest siis lahendama . ERP muidugi lahendas suure hulga nendest , aga palju jäi veel lahendamata ja sellepärast ongi Plastone valinud praegu teekonna , et ta on teekonnal selle punkti , kus ta on liitunud siis digitaliseerimise meistriklassiga ja üritab seal järgnevatele probleemidele lahendusi leida , kuidas kasutusele võtta võib-olla masinõppe lahendusi ja muid lahendusi , et see kogu see nii-öelda teekond minu nägemuses koos Plastonega nähes on , ma ei taha öelda igikestev , aga ta peab olema kestev , ehk siis nagu jaapani keeles on hea ütelus , et mine nii kaugele , kui sa näed ja siis näed sa kaugemale . et kui see nii-öelda tänapäevane ERP on käes , siis saad sa alles alused ja mida sul veel vaja oleks või kuhu sa veel jõuda võiksid . Seda on siit võimalik lugeda . kuna aega on vähe , siis ma pigem võib-olla jõuaks selleni , et nende Plastonel on olemas üles joonistatud väga kenasti kogu nende protsess ja nad suudavad seda protsessi jälgides ja vaadates näha neid kitsaskohti ja kõigis oma kolmes tehases selle protsessi täpselt samamoodi tööle panna . Kui siin tuleb nüüd mõnes protsessis tuleb muudatus , siis see muudatus toimub kõigis kolmes tehases . kui tuleb uus süsteem , mis aitab seda protsessi automatiseerida või kiirendada , siis see toimub kõigis kolmes tehases ja kõigil on ühesugune arusaam sellest , kuidas need asjad võiksid toimida kõigis kolmes tehases . ja õppetunnid , ma tooksin veel siin selle välja , kuna väga palju aega ei ole . Andmed , ka meie kui tarkvaraarendusettevõtte jaoks on kõige tähtsamad andmed . mul on hea meel , et tootmisettevõtted saavad üha rohkem sellest aru , kui olulised on andmed ja eriti , kui liikuda ühe ERP-i pealt teise peale , üks oli väga vana , teine väga tänapäevane , siis 90% ei ole piisav , absoluutselt ei ole piisav . ja see põhjustas siis selle , et kuna andmed ei olnud korrektsed , mindi uuele ERP-ile üle . 2020 terve teise poolaasta klaarisid seda probleemi , et kus kohas on siis õiged andmed ja mis on olukord . Siis projektijuht , kui me hakkame ERP-i juurutama , hakkame ükstaspuha , millist tarkvara tegelikult juurutama , suurema mahulist , siis sellel peaks olema ettevõttesisene projektijuht , kellel Peetri arvamuses on vähemalt 33% tööajast panna . ma julgeks öelda , et vahest suuremate projektide puhul see võiks isegi rohkem olla , aga see peab olema dedikeeritud vastutaja , kes sellega tegeleb ja tal peab olema selleks antud ka aeg . Et ei , palun ärge tehke seda , et te panete projektijuhi oma majas tööle , kes tegeleb selle projektiga oma uneajast . siis sellest projektist ei tule mitte midagi välja . ma väga palju kogemusi on selles osas ja see on kindlasti asi , mille peale mõelda . inimeste IT baasoskused on erinevad . Siis koolituse jaoks kindlasti jällegi , kas see on ERP või see on mingi muu tarkvara , kui ta on vähegi keerulisem ja ta ei ole intuitiivne kasutada , kui ta ei ole väga lihtne kasutada , siis varuge selleks koolituseks rohkem aega . sest oluline on see , et inimesed saaksid täpselt aru , miks see tarkvara olemas on , mida ta teeb , mis kasu ma sellest saan , mis andmeid ma pean sealt sisestama , mis andmeid ma pean seal lugema . ehk siis erinevad töökohad vajavad tõenäoliselt erineva mahuga seda koolitust , aga majas sees peaks olema kindlasti nii-öelda peakasutaja , kes
ja alati teab täpselt igale küsimusele vastust, et ei pea alati partneri poole pöörduma iga küsimusega ja nagu kõige keerulistema küsimustega siis partneri poole, aga see alguses koolitada. Alguses inimesed saavad tunde kätte, et see on jah, mugav, lihtne, mõnus kasutada, siis hakatakse seda kasutama. Ja tarkvaradest tihtilugu on kasu ainult siis, kui need kasutatakse. Kui ma ostan lihtsalt uue tarkvara, mis mul seisab siis serveris või kuskil plaadi peal vanasti, siis sellest mingit kasu ei ole. Kui inimesed seda kasutavad ja kui andmed selle sees on õiged ja korrektsed, siis on sellest kasu. Ja viimase asjana välja tuua võib-olla, et kui te valite lahendust, kui ta on vähegi IT-lahendus on vähegi teie protsessides primaarne ja väga oluline. Ehk siis ilma selle tarkvarata teie protsess kukub kokku, siis selle tugi ja koolitus kõik muu peaks olema Eestis. Ehk siis Eestis peaks olema selle tarkvara pakkuja partner. Suudab eesti keelset Eesti ajas ja teenust pakkuda ja vajadusel on võimalik kohale tulla ja kõik muu. Ehk siis ja kui peaks juhtuma, et tänu tarkvarale kukub maha tootmine, siis sellele reageerimisaeg peab olema väga, väga lühike. Ja kui seda pakub välismaine partner, siis see tõenäoliselt nii ei ole. Ehk siis nendel on väga keeruline seda lühikest vastaaega pakkuda.